Ano pangalan? Red! Oh, game. Tara, magsalo tayo. Dali, salo. Pasa. Oh. Ano? Diba hindi ako pumipikit? Galing sumalo din rin talaga. Pasa. Hindi ako pipikit, be. Sige. Galing niya siya. Ako magpapasa kay Red. Na. Isa. Galing ah. Isa. Red. Galing talaga sumalo ni Red ah. Pasa. Diba hindi ako pumipikit? Upo ka lang doon, Red. Yan, para masalo mo na maayos. Po. Sugod dito, konti, sug. Game. Red galing sumalo ah. Dito, hindi ganon. Hindi yan volleyball. Doon ka, Red. Upo doon. Doon. Hello! Doon. Dali, upo ka lang doon. Doon kayo. Game. Game. Isa pa daw si Red. Ay, ulit. Upo lang, ako nakukuha. Game. Red. Ayan. Galing. Dali, pasa. Sige naman. Sali mo. Sali mo naman ayos. Diba hindi ako pumipikit? Galing. Diba? Pag malakas kasi po, napapakit ako eh. Yay! Umusa ka ng konti para si Red kasi nasisigipan, no? Saloy mo, hindi mo suntukin. Salo. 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 Game, salo. Cut mo na lang. Di, cut mo na lang. Cut Galing. mo na lang yun, ha? Yay! Na. Si Red naman. Si Red. Dali. Pasa. Salo. Galing. Pa. Yeah! Huwag mo suntokin. Galing. Ginagawang volleyball ni Red.